Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Girilona Maulina dari Prodi S1 Keperawatan, kelas 1B, nomor absen 25, NIM 2107173. Di sini saya akan mempraktekkan, yaitu yang pertama teknik nafas dalam dan batuk efektif. Yang kedua itu adalah postural drainage. Nah, tujuan dari teknik ini adalah untuk membantu mengeluarkan dahak dari saluran napas pasien agar pasien dapat bernapas dengan lancar. Mungkin sekarang kita langsung praktekin aja ya. Assalamualaikum Ibu, perkenalkan nama saya perawat Girilona yang akan mengecek kondisi Ibu hari ini. Sebelumnya saya mau bertanya bagaimana kondisi Ibu hari ini? Masih ada batuk-batuk. Tindakan Ibu ketika Ibu batuk terus-menerus, apa yang Ibu lakukan? Minum air hangat. Cuma minum aja ya Bu. Baik, di sini saya akan mengajarkan Ibu teknis napas dalam dan batuk efektif. Tujuannya dari teknik ini adalah untuk mengeluarkan dahak dari saluran napas Ibu agar Ibu napasnya bisa lebih lega. Waktunya kurang lebih 10 menit aja. Nanti Ibu saya akan bantu untuk rubah posisi menjadi posisi duduk. Apakah Ibu setuju? Ya, Sekarang saya bantu untuk rubah posisi duduk. Sebentar, saya cuci. Mari saya bantu Bu. Nah, yang pertama itu kita lakuin teknik napas dalam. Itu mudah Ibu. Ibu cukup tarik napas melalui hidung, terus keluarkan secara perlahan. Lakukan sebanyak 3 kali. Jadi kita praktekkan Bu. Tarik napas, keluarkan. Tarik napas, keluarkan. Tarik napas, keluarkan. Nah, seperti itu ya Bu. Lakukan sebanyak 3 kali. Lalu yang kedua, untuk batuk efektif caranya hampir sama, namun ada perbedaan sedikit. Caranya tarik nafas, tapi ditunggu selama 3 detik. Lalu setelah dikeluarkannya dengan cara seperti Ibu ingin mengeluarkan sesuatu dari tenggorokan, dihamkan seperti itu. Seperti itu. Nah, coba kita praktekkan Bu. Tarik nafas, tahan 3 detik, 1, 2, 3. Lalu keluarkan. Tarik nafas, tahan 3 detik, 1, 2, 3, keluarkan. Tarik nafas, 1, 2, 3, keluarkan. Apa sudah ingin mengeluarkan dahak Ibu? Iya. Kalau ingin mengeluarkan dahak, Ibu boleh keluarkan ke sini. Boleh dilatih. Nah, seperti itu caranya ketika Ibu batuk terus-menerus. Untuk tindakannya, Ibu bisa melakukannya sendiri. Bisa. Mungkin segitu aja arahan dari saya. Ibu juga sudah cukup, dahaknya sudah mulai mencair, sudah mulai membaik. Kalau Ibu ada membutuhkan apa-apa, Ibu boleh panggil saya. Terima kasih, Gus. Ya. Assalamualaikum Ibu, perkenalkan saya perawat Girilona akan mengecek kondisi Ibu hari ini. Bagaimana kondisi Ibu hari ini? Ini Sus masih ada biasa ada dahak di tenggorokan. Untuk hari ini saya akan membantu Ibu untuk mengeluarkan dahak di saluran napas Ibu agar napas Ibu biar lebih lancar. Nah, caranya itu dengan teknik postural
setuju? Ya, boleh sus. Nah, sekarang saya bantu untuk rubah posisi menjadi posisi duduk. Pertama, saya Ibu pegang ini. Nanti kalau ingin mengeluarkan darahnya, keluarkan ke sini ya, Bu. Iya, Nanti ya sus. saya tepuk-tepuk pelan pundak Ibu. Nanti tepukan kedua, Ibu tarik napas dalam, lalu batukan, lalu kalau ada darahnya keluarkan ke sini ya, Bu. Iya. Nah, sekarang saya ini tarik napas, Bu. Keluarkan secara dibatukan. Nah, sekarang yang kedua, tarik napas, Bu. Keluarkan, batukan. Yang ketiga, tarik napas, Bu. Keluarkan, batukan. Apakah udah ada dahak, Bu? Ada sus. Coba keluarkan. Boleh, Bu, dudukkan. Bu, sudah ya, saya sudah membantu untuk mengeluarkan dahaknya. Dahaknya juga sudah mulai encer, sudah kembali. Mungkin segitu aja, Bu, tekniknya. Ibu udah agak legaan napasnya. Alhamdulillah sus. Sudah, Bu, sekian aja.